¿Dónde crece el jengibre? Una aventura con el burro y sus amigos. En lo alto de unas montañas verdes y suaves, vivía un burro de pelaje gris y orejas enormes. Todos en el valle lo conocían por ser muy testarudo. A veces tenía razón, otras no, pero siempre quería que las cosas fueran como él decía. Y cuando alguien lo corregía, el burro no se enojaba, aunque tampoco cambiaba de opinión. Solo decía: Yo sé lo que digo. Un día, mientras paseaba cerca del río, empezó a conversar con su amigo el caballo, que pastaba tranquilo. ¿Sabes dónde crece el jengibre? Preguntó el burro con voz segura. Claro, Respondió el caballo. en el suelo, como las papas y las zanahorias. El burro soltó una risa. No. El jengibre crece en los árboles. El caballo lo miró, curioso. ¿Estás seguro? Insistió el burro. Por supuesto. Tiene forma de rama, así que es lógico. Crece como las manzanas. El caballo meneó la cabeza, pero no quiso discutir. Sin embargo, el pato, que flotaba en una laguna cercana, lo escuchó todo y dijo: Eso no es cierto. El jengibre se arranca del suelo, como las cebollas. ¡Qué tontos son! Ustedes no saben nada. Mejor vamos a preguntarles a otros animales. Respondió el burro. Buena idea. 10 respuestas deberían bastar. Dijo el venado, que escuchaba desde los arbustos. Perfecto. Si todos dicen que el jengibre crece en el suelo, les daré algo valioso, mi propia carreta. Pero si yo tengo razón, deberán declarar que soy el más sabio del bosque. Gritó el burro. Todos aceptaron. Así, fueron a visitar al topo, la oveja, el zorro, el mapache, la ardilla, el erizo, la cabra, el loro, la tortuga y el búho. Uno por uno dijeron lo mismo: el jengibre crece en el suelo. Cuando terminaron, el burro frunció el ceño. Caminó despacio hacia su carreta, la desenganchó y la empujó hacia el pato, el caballo y el venado. Aquí está mi carreta, pero eso no cambia nada. ¿El jengibre sigue creciendo en los árboles? ¿Pero cómo? Todos dijeron lo mismo. Preguntó el caballo. Eso no significa que tengan razón. Rebuznó el burro y se alejó resoplando. Caminó solo entre los árboles, con la cabeza en alto, pero el corazón inquieto. Si yo pienso que el jengibre crece en los árboles, ¿por qué todos dicen lo contrario? Se sentó bajo un árbol y miró sus ramas. Esto se parece a un pedazo de jengibre, solo un poco más largo. ¿Lo habré soñado? Entonces se le acercó una ardillita. ¿Estás bien, burro? No lo sé, todos piensan distinto a mí. Eso no está mal. Respondió la ardilla. A veces, cuando muchos saben algo y tú no, es una oportunidad para aprender. Pero yo no quiero aprender eso. Yo quiero tener razón. Se quejó el burro. La ardillita sonrió. ¿Sabes qué es más valiente que tener razón? Es aceptar cuando te equivocas. Eso también es sabiduría. El burro no respondió. Se quedó pensando mientras las hojas se movían con el viento. Al día siguiente, volvió al claro donde estaban sus amigos. ¿Vienes a recuperar tu carreta? Preguntó el venado. No. Vengo a decirles algo. Dijo el burro con voz tranquila. El caballo se acercó, el pato dejó de nadar y la tortuga levantó la cabeza. Ayer todos me dijeron lo mismo, y no quise escucharlos. A veces, querer tener razón me ciega. Dijo el burro. Eso nos pasa a todos. Pero no todos lo admiten. Dijo el caballo. El burro respiró profundo. Entonces, quiero aprender más. Y si me equivoco otra vez, prométenme que me lo dirán con paciencia. Prometido. Respondieron todos, con una gran sonrisa. Desde entonces, el burro comenzó a escuchar más, a preguntar con humildad y a compartir sus ideas sin molestarse si alguien pensaba distinto. Todavía era un poco testarudo, pero ahora tenía algo nuevo: curiosidad. Con el tiempo, se volvió un gran conversador. Ya no discutía por todo. Preguntaba cosas como: ¿Y cómo sabes eso? ¿Dónde lo aprendiste? ¿Puedo ver cómo es? Un día, el venado lo llevó a su jardín secreto. Aquí cultivo hierbas y raíces. Mira, este es el jengibre. El burro se acercó. Pero, ¿está en la tierra?
Claro. Sonrió el venado. El burro se rascó la cabeza. Tal vez durante mucho tiempo lo imaginé diferente. Quizás lo confundí. Nos puede pasar a todos. Dijo el burro. Todos los animales escucharon la historia. Quisieron ver el jengibre verdadero. El pato llegó volando, el caballo trotó hasta el jardín, y la ardilla trajo a su abuelita para ver la raíz mágica. El burro probó un pedacito. ¿Pica? Todos se rieron. Ahora entiendo. No necesito tener razón siempre. Lo importante es querer aprender. Dijo el burro. Esa noche celebraron con luces de luciérnagas, frutas, panecillos y té de jengibre con miel. El burro compartió la historia de su error, y todos rieron, no para burlarse, sino porque sabían que él había cambiado. Al terminar la fiesta, todos se despidieron con abrazos y risas. El burro miró las estrellas. Pensaba en lo vivido, la apuesta, la carreta, su enojo, y luego, el jardín del venado, la risa de sus amigos y el sabor del jengibre verdadero. A la mañana siguiente construyó una nueva carreta, más grande y resistente. No le molestaba haber perdido la anterior, porque había ganado algo mucho más valioso, el cariño de sus amigos y la sabiduría de saber escuchar. Ahora viajaré por el bosque. No para presumir lo que sé, sino para compartir lo que aprendí. Dijo con entusiasmo. Y así lo hizo. Visitó montañas, praderas y ríos. Conversó con ardillas, castores, búhos y hasta con un sapo sabio que hablaba en versos. Siempre con una sonrisa, siempre con preguntas, y nunca más creyendo que lo sabía todo. Los animales comenzaron a llamarlo el burro curioso, y él lo aceptó con orgullo. Porque había aprendido que el saber no está en tener siempre la razón, sino en tener siempre el deseo de aprender. A veces, todos queremos tener la razón. Pero lo más valiente y hermoso es reconocer cuando nos equivocamos. Aprender de los demás, escuchar con el corazón y tener la humildad de cambiar de opinión nos hace más sabios, más fuertes y más felices. Así que, si un día te das cuenta de que estabas equivocado, no te enojes. Alégrate. Porque acabas de dar un gran paso para crecer. Hasta la próxima aventura.